humnika mbaba mwamba tsi wahahe, mumshandje, mtowe mbabe wahahe, mwamtriya omwandoni, mumtowe, mtriye mbabe wa pvili mwamba tsi wahahe, yende yamfanyile ze karti, ne ze ndrongo piya mdek, naye tsi wahahe, apvasa inu habali ya pvahani. Tsi ndo mwandoni sha ndo mumtriya apvaha, uye mwamba ye tsi wahahe, mdja mumrenga apvaha mumtriya, hamdeklara apvaha, hamtraze ndrongo piya, nawe tsi wahahe. Yeze bari ndri mwamba ye tsi wahe mwaridi mwampara, au yamparani mwamtriya, mwamnika, yamdeklare, yamfanyiliye, na yiho Komori. Sha tsi Farantsa, ika mdru utoka uzilo. Ema emba kartasi ya mbaba hahe mwatsu ibala mwenda mwafanye carte d'identité za bari. Ema ne carte ya mbaba he mwatsu ibala mwenda mwafanye mba passeport za bari. Suala. Suala. Très compliqué. Ilo suala dziro. Iyo question ndziro. Subhanallah al-azim. Yapvo, ili ridjo hendeleya, bo watukufu. Ngambayo ye point numéro 2. Ili nindjiyo harimwa e suala numéro 3 yahe hadisi. Yapvo ye point numéro 2. Hautsaha nibaye. Ndo ukana. Eke mwana hidja yundriha woyi wahe mbaba. Woyi ya déclaré. Yo problème, hauka we mdzadze ngudjo undriha uka ha trompé ye mdrumme wa pvili, wola ya mlola. Yo problème harumwa Usilamu, eka mdzadze a déclaré hosoni mwe dunia, uka ha trompé mdrumme wahe, hamtiniya bila origine. Iyo hatwara harumwa Usilamu. Mdru reconnaisse. Eka idja yundriha uka ashe. Woyi wahe mbaba, woyi emdzadze ya mvumbuo, uka woyi ndo yi wa pvili ya mlola après. Awe hatwari ngiyo hapvo. Ye mana mwaka hudja mrenge mbaba, mtwalaka wahaho, umrenge ya déclaré mwana haho, ya changé ma papier, ya mtriye. Za barindi, na iho Komori sha tsi Farantsa hula problème ya makartasi, sha Komori. Ilo suala la sa tsena. Yapvo yo, ni mana namba ukana, unu mswiba. Linu kafa wandru dja harimwa e dunia. Wandru wadje wadjifedhehi, wapvweshe ule daho, wapvweshe uye fami. Unu mswiba mhuu, linu kafa dziro. Wandru dja harimwa e dunia, wadje wakentsi waeleze ndrongo hama ndezi. Inu hatwari ndziro. Unu mswiba mdziro. Fundi ngamdjiyo harimwa e point numéro 3, harimwa le suala. Uke darasa leo ngelezao umswiba nele kafa ladjiri litabishao ye roho ne nafusi. Habari kazitsi nyangu. Habari kazitsi nyangu. Ngamdjo harimwa e numéro 3. Fundi, ngamdjo apvaso harimwa e numéro 3. Numéro 3. Namnote. Ili ndjo waswili harimwa ze ndrongo zahe ze vocal. Ngamdjo apvaso harimwa e numéro 3, ngamwandzo mdo note. Haina mndru na note. Ngamdjo harimwa e numéro 3. Uka inu darasa muhimu harimwa uhayati wahatru. Inda ila Mnyezi Mungu yahamba: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Ndo wandru wadjo usubuti wambe za Mungu na mtrume, watsudjoka ura mwanadamu. Ukaya we hindri, ye urende, zinu zahatru si umma wa kiislamu. Yintsi problème ya mndru na mndru. Yinu suala laho umma. Ya comportement yonesa uke e Komori basi. E Komori ya juzi tsi nde ya leo. Ze twabia za juzi tsi nde za leo. Sitara hasalawa. Uona haya halawa. Ngamdjo unambia ka c'est vrai ou c'est pas vrai. Mnambia. Ntsi suala la mzaha, ngwarodjo la mzaha, ntsi suala la mzaha. Linu suala hatwari, wana hatru wadjo uliona washenkeze. Waone ka pvala ngo harimwa développement. Waone ka pva mndru katsura mndru. Ngwadjo handiso he harimwa ze télé wado hamba. Mi ngamina hawara, mi tsilala na woyi, mi tsirenge woyi, wola he yambe, woyi tsi wahaho, woyi wahaho, mi tsi utrompe, mi ndja, yaani, yinu hatwari. Ntsi ndrongo ya mzaha, mritsifanye bêtise. Inu ndrongo yonesao ukana riwaswili étape très hatwari. Riwaswili étape la fin du monde. Eza kati nde ziliyo. Wandru wadja harimwa dunia wadjifezehi, wadjitowe ze nguo harimwa dunia. Mdru ambe mi mbaba, ola ambe weyi tsi waho, woyi wa woyi, woyi tsi waho, woyi waho, mi ngamina hawara, mi tsi kamina. Non, c'est quoi ça ? C'est quoi ça ? Iyo nde hatwari, iyo nde hatwari harimwa kiswa. Kedjabidi muheye harimwa réseaux sociaux. Ibidi mdjirandje, mdjile. Bo fundi, wallahi, ze habari zinu, ngamdjo ndjia harimwa point numéro 3 basi. Sha ngamwambo mimi. Uka ze ndrongoo zinu ntsuandza zidjiri. Tsena pvanu ngamina usiu. Funga wena nerveux, tsena mi nerveux. Bo fundi, tsena ngami nerveux. Mi ngami nerveux ze ndrongoo zinu pvo zadja zahantswa harimwa télé, mwasubuti mwadje mwapara ze télé, mdje mdjifezehi harimwa dunia. Pvale ka mdru hamkazani ndrabo, mi tsidjo renge débat nambe izo ndrabo, wakazwa ndrabo. Sha hodja wanyi mdje mkentsi mzambe. Yapvo ndo pvwaliyo hatwari. Yapvo ndo pvwaliyo ye danger. Yapvo ndo pvwaliyo hatwari. Yapvo ndo pvwaliyo ye danger. Tsena danger. Sha eka pvala mdru akaziwa, ridjo amba iwo mdru akazwa ndrabo. Afulani hadja harimwa télé hadi ya mdru, mdru hadja amba mdzadze watsoka ukazwa ndrabo. Wallahi, si ndenu naradjo hamba. Beshe mwanamme hadja hamba. Ye famiyi ya mwanamshe watsodaza, ridjo amba, ah, watsoka kazwa ndrabo. Hau beshe wamfanya mna article, ngarisomo duwa ridjihani. Itsodjo tosha. Wallahi, wakomori wadjo amba, masikini mdzadze wale. Wallahi l'azim. Basi ngamnelewo izo namba. Mi ntsuandza ze ndrongoo zinu zidjiri tsena. Mi ntsutsaha zidjiri. Eka mtsoka mkantsi mfanya duwa, mwamba ngaridjihaniya ze ndrongoo rakaziwa, uka ridja rikazwa ndrabo ne mtwalaka wahangu hadja rikaza ndrabo, wallahi wandru watsodjo, ze ndrongoo zitsodjo kayihisa. Mtsisome hitima, uka mi kandza ndo soma hitima wedjirema. Ndo tsoka mtsodjo mwambe ka, pvanu ngaridjihaniya ze ndrongoo rakaziwa, rikazwa ndrabo, mtwalaka hadja rikaza ndrabo, ritsoka udja pvanu, karidja rambe hadisi sha, rikazwa ndrabo, ritsoka udja risome duwa, ridjihaniye, basi, hadisi isi. Au mdru hadja ambe tsidjihani, bahi. Sha hodja mkentsi mwandise a zéro. Awo ingena hawara. Awo itsi wahahe. Woyi wahe wa pvili. Rifanya extrait yahe mbaba wa mwando. Ridja rishandji rifanya carte he mbaba wa pvili. Yapvo, yapvo dje. Yapvo dje. Yapvo ndo pvwaliyo hatwari bo tuka, yapvo ndo pvwaliyo danger. Hodja mradi tsena mdjifezehi harimwa dunia. Fundi, ngamdjo unisamihi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah. Nani ndjiyo harimwa e point numéro 3 basa. Bo fundi beza wende, vite fait. Bana ngamina audio nandzo nzitiye. Nandjo harimwa e point numéro 3. Bo fundi, ndjo harimwa e numéro 3. E numéro 3, harimwa e hadisi opvahanu pvwalo ye hatwari tsena, numéro 3. Nambeza mwandze, tsamba ngizo sisa, mwandzo nde vite. Numéro 3. Ye numéro 3 ndayi. Ye numéro 3, ndo ukana, sontsi piya si Waislamu. Ndo ola yo halali mndru yalolwa ne haina mndru. Uislamu kaudjaziya mndru yatsilolwa ni Mwarabu, au Muhindi, au Mdahumi, karidjaziya. Mshinwa, sontsi piya ngaridjuwa uka Uislamu uruhusu mndru yalolwa ne haina Islamu, udjo ureconnaisse, yastehi mdzadze, yastehi mbaba. Halafu ye problème ilo pvanu ya raru, troisième chose. Ndeka pvanu e mwana nguharayo mbaba hahe, pvahe mdzadze nguharayo mdrume hahe yaze mwana, hapvo yaharaya tsulolwa ne mwe Afrika, ngwambo wetsi wahe, rangu hamba ntswandza lolwa ne mwe Afrika. Iyo nde point numéro 3. Iyo nde hatwari ya raru. Mwisho zuri mwambio nindru. I numéro 3. Ndeka ye mwandzo mwanamshe wa 21 ans. Pvo yamba ngwandzo ye mu Afrika woyi. Yamba mpaka mpaka niye naye. Kadja mrandzi. Pvahe mdzadze hakubali yalolwa, yabaki nde ne mu Afrika. Halafu ye danger numéro 3. Ndekaya ye mwanamshe pvo yamba ye mwanamme ndoyi ndoyi. Eka pvanu ye mwanamshe nguhano mbaba hahe wa kweli, Hapvo yamba ntswandza ulolwa ni Mwafrika we. Ndeka ye mdzadze pvahe, nguharayo ye mbaba, naye ngudjuo exemple, ukadaye, sha nguharayo, hapvo ye mbaba yamba ntswandza ulolwa ne Mwafrika woyi. Nawe Mwafrika ngena hazi, ngufanyo, ngena mna riali, ngena mna mapesa. Yapvo iyo nde hatwari numéro 3. Ndekaya. Karitsudjuwa, Mngu nde udjuwa. Sha mi ngamfa amwambo harimwa ye kiswa ezi habari zadjiri zinu. Yapvo iyo ngedjoka hatwari, yeka woyi mbaba wa kweli, sha hadja hatolwa pvo hari hambilwa we tsi mbaba hahe, hapvo yaharaya ye ndola. Hauka yo ukiri, ngapvo wadzadze wako udjuwa, wambiya mbaba yaza mwana, uka we tsi mbaba hahe, kudja mlela, kudja mwangaliya, kudja renda dje, yewe hindrini, hata leo wandzo undjiye ndola yahahe. Izo si uziona. Inde mana mlaka pvanu mi fundi. Sababu ndri, uka mi hambiwa débat zindji zidjiro malahoni. Mi hambiwa problème zindji ili nizirégler. Mi hambiwa zindji ili nirégler. Apvo ngamdjuza habari. Zo ngazikiriyo malahoni zindji. Mbaba aza mwana, kadjaka humlela, kadjaka humwangaliya, kadjaka hangala zindrongo, halafu idje mwana ngwandzo yalolwa. Ye mbaba, pvoko mdzadze kadotowa idhini. Yewa, awiye. Mdzadze yeka kadjutowa idhini mwana alolwa. Halafu ola mbaba enda paro hamba ntswandze mwana mme we. Pvahe mdzadze ewe hindri. We tsi mbaba hahe. Basi ngudjo lolwa rahandza rakudjandza. Izo ngarizionao zo udjiri ngazidjiri. Ewa, awi ngazidjiri. Zo si uziona. Wadzadze wo hamba, ewe hindri. Kutsi wewe. Ula tsi mwana haho randzi. Mdiwaze be ula tsi waho. Udjo ndo ka iho mimi namwangaliya namlela, hata pvahanu udjo ndo amba kakutswandza mdrumme, yewe hindri. Ngudjo kodo mtsungula mdrumme wendo. Izo ngazidjiriyo ho malahoni. Wata wadzadze wako udjirenda uka wo ndo mbaba ngutowo idhini. Yo hata tsi paro paro tsambilwa, tsambiyo wandru ke ndola kaidjakiri. Ndahu, ngapvo midji Farantsa yanipara. Sha ntsuvumbuwe midji. Wandzani wangu wa heri wanipara, waona ndola zadjiri, waka unipara niwambiye ke ndola kaidjakiri. Naimenyiwa. Wadzadze wenda waka mawali watowe idhini mwana ubiziwa. Tsamba iyo kaidjakiri. Bufu. Mi fundi, tsimwambiyani ka mi ngamdjuo zindji zipvirao malahoni, uka mi hambiwa zindji. Inde mana pvoko ngamwandzo nitahadharishe ze danger. Ngamwandzo nitahadharishe ze danger, katsono ndrongo dje tsina udjuwa nilale, tsina udjuwa nidaze. No, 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 no. Ye fundi hudaza dje. Ngodjo deziwa, ye katsi deziwa, bali tsi deziwa zindji. Utsolihidziwa, mi ngamina haja katsilidziwa. Mi ngamwandzo nitahadharishe ze danger zinu zitsidjiri tsena. Mdzadze woyi yatsahe samaha de ne mwana watsahe tauba. Wallahi, watsahe tauba. Watsahe tauba ha Mungu, watsahe tauba tsena ne hosoni mwasi umma wa kiislamu. Ngaridjo wasamihi, watsahe tauba ha Mungu, Mungu nde udjuo. Ye mbaba pvahe yatsahe samaha, linu kosa dziro, tsi ndrongo nyangu. Wanu risa urusule mwa hatwari dziro. Harimwa ye duniya kamili, ridje rido expose ndrongo djezi. Hayizo, tsika uparo wandru na baka mdzadze, ngapvo mdzadze atswenda hatowa idhini arombize mwana. Hare fundi pvaha kubali, ngala fundani kwa 50 euros na 100 euros pvaha umbiza. Tusha bata mndi. Iho Farantsa, yo iho Farantsa, mndru fundi atso kubala umbiza. Napvo mbaba he motro ngena mo. Mbaba he mwana mshe ngena mo. Sha mndru fundi Farantsa atso umbiza. Hani kwa 100 euros hadisi sa umbiza. Tsi wo uzisa, ye mbaba he hafu, mlo kadjafu. Pvanu besho ye famille fu mdzadze mndru kadjuka wali, mdzadze kadjutowa idhini. Engono mdjomba mndru atsodjo utowa idhini. Mdjomba. Le tonton. E mwanamme wa mdzadze aho, kana udjuwa towa idhini umbiziwa. Yo kekiri randzi. Na uwo mwanamme, kana udjuwa. Tonton katsodjuwa towa idhini. Idhini yo utolwa ne famille ya mbaba. Mbaba haho. Ton père. Nde mwananya mbaba haho. Mbaya haho yazaya mbaba haho. Nde mwana mma haho. Nde mwana mme wazaya. Yo henda, yo udungana ne mwana mme. Yo udungana ne mndru mme idhini. Halafu mdzadze hata adjitola. Hari mdzadze atsamba ka mumbize. Ye wali ndo mbaba. Wo kadjaka umwangaliya, kadjaka na haja na. Ayi, yesi ngasina haja rizidjuwe. Eka hamwangaliya. Kadja mwangaliya. C'est pas notre problème. Yutafera hatru eka mwangaliya, kadja mwangaliya. Sha wo ndo wo Mungu yamba yatowe idhini. Ye mwana mma hahe son frère nde ambilwa atowe idhini. Ou son père yatowe idhini. Ou le frère de son père yatowe idhini, ou heka haza mwana mme, mdzadze haza mwana he mwana mme ulo mhuu, mwana uwe udjo hatowe idhini, mdzadze hahe halolwa, atsodjuwa, mana tsi za mwana mme, afu mdzadze ule mwana he mtru baba, mbole, atsodjuwa atowe idhini mmahe halolwa. Sha kena tsukiri n'importe quoi. Hayizo, madama ngazidjiriyo. Yapvo iyo nde yatsongeza pvoko ntsina kaudjuwa. Nitsokubali. Yapvo iyo nde yaridi tsena yanitale suala la raru, numéro 3. Uka, eka idja yiundriha tsena. Uka pvanu ye mwana nguharayo mbaba hahe. Pvahe mdzadze nguharayo ye mbaba. Hapvo ye mbaba yaharaya ye ndowola, ya ukaya tsilolwa ne Mwafrika, apvo ilo hatwari tsena numéro 3. Hatwari dje, ndo mndru haraya mbaba mndru yaza mndru ka wetsi mbaba hangu harimwa ye duniya. Mdzadze yaridi yaharaya uka wetsi nde mbaba he mwanangu harimwa ye duniya. Hasibabu ya uka mndru ngwandzo yalolwa ni mwanamme. Mndru kubali uka we mbaba hangu sha ngamwandzo mwanamme. Sha hu mndru haraya mbaba hahe harimwa ye duniya, devant tout le monde, wadje watowe ushahidi ntsu ya kiyama. Yo ngedjuka hatwari tsena iyo. Yo ngedjuka hatwari, yo nde numéro 3. Itsoka hatwari. Tsena itsoka hatwari bo fundi. Eka idja yiundriha, uka wola mbaba wa kweli, she mana yambilwa yetsi mbaba, ndapvo yaharaya ye ndowola, ya uka ye mwana hatsilolwa ni mndru fulani. Ye mdzadze hamkarte, pvahe mwana hamkarte, uka wetsi mbaba. Yapvo iyo nde hatwari numéro 3 idjoka uka pvo hari yapvo. Numéro 4. Fundi pveza, ngambezo nindjo harimwa ye numéro 4. Pvanu ngamina vocal nandzo nzitriye, na izo ngizo ntsanu, ili ridjo uzishiliya ze vocal izo bo watukufu, hauka ngizo na histoire très touchant. Très, très, très touchant. Fundi pveza, mshelendo angalia pvanu, ewa, wakati, tsibakisha na dakika 5. Il reste 5, 6 minutes. Tsibakisha na 6 minutes, nipveze ntimizi ze ndrongoo zinu, ili ntriye ze vocal. Tsangalia pvala, tsihundru ribakisha na 4 minutes. Bismillah, narendza. Numéro 4. E numéro 4, harimwa ye hadisi yinu ilo ne problème numéro 4, ndo uka sontsi piya si Waislamu. Ngaridjuwao ye mentalité hatru. Rambilwa Muislamu ngudjo djuwa yatsunguwe mndru yandzao. Utsodjuwa ulolwa ni mzungu, mwara, ulolwa ni Islamu. Mwanamshe kadjo ulolwa ni kafiri, ngarizidjuwa. Uislamu wamba mtru mama katsodjuwa yalolwa ni mtru kasi Muislamu, ngaridjuwa. Omuhimu Islamu, harimwa ye duniya, reka Mshinwa, reka Mfilipi, sontsi piya ngaridjuwao. Ngaridjuwao kapvatsi ndrongoo djizo. Sha, yo ndziro, motro mwanamshe jeune wa 21 ans, hodja ya gabilitele, yadodji défendre ye ndiyo wandru, uka wandru warenge ma Africains. Humradja ej'explique, na udjeleza, uka pvanu kedjabidi mdru ri déranger, kedjabidi mdru ri guider, haina mdru bidi yarenge uwo yandzao, reka tsi djindopvi, iyo c'est dur dans le communauté. C'est dur dans le communauté. C'est dur dans le communauté. Iyo hatwari. Hauka pvo mdru ngwambiyo ye mabani hahe wafanye. Tsi karidjaziya mdru djo kandza fanye ndrongoo. Sha mdru atsitriye shime wandru wadje. Mdru atsitriye shime wahatru. Mdru yatsitriye courage wahatru. Embapvi iyo mdru atsi harimwa télé, mdru hatriya courage wahatru, uka warenge wandru. Mdru atsizifanye. Haina mdru nge libre. Edjo ka urenga Mshinwa yo amferahe. Edjo ka urenga Mjaponais yo amferahe. Edjo ka urenga Mwafrika yo amferahe. Sha mkarina uruhusu mdru yadje yakentsi. Motro wa 21 ans, mdru adotria courage watotoka, wende warenge wandru. Non, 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 tsidjao. Tsidjao. Non, tsidjao. Iyo nde hatwari numéro 4 harimwa ezi habari zadjiri. Tsidjao. Hauka pvo watoto wanawashe ngwadjo amba, tu as raison, tu as raison. Awe mana tu as raison. Ngaridjo hisho wana hatru eni mdru ende arenge, wala arenge Mkongole, wala arenge Mdahobini, wala arenge Mcôte d'Ivoire, wala arenge Mjaponais, wala, hauka pvo tu as raison. Apvo iyo ndiyo motro udjoka ulenda tu ya réseau, tu ya réseau, yapvo wakati yo rebula msadjadja tu ya réseau, tu ya réseau, yapvo wadzadze hatru malahoni hena mndru kutsudjo djadjuwe, yambilwa ka ula adungu mkongole, ula adungu mshinwa, ula adungu